Сырдыгынан сылааһынан сыдьаайар үрүҥ илгэ, кэһиилээх, арчылаах, алгыстаах үрүҥ тунах ыһыах күннэрэ үүммүттэринэн күндү сахабыт дьоно. Бүгүн биһиги Дьокуускай куорат дьаһалтата Уруйдан Туймаада ыһыаҕа биэриибит иккис түһүмэҕин эһигини кытары тэбис-тэҥҥэ саҕалыыбыт. Мин аатым Николь Егорова уонна бүгүн эмиэ эһиэхэ бэртээхэй ураты интириэһинэй биэрии бэлэмнэнэн турар. Ол курдук хайа да омукка, хайа да норуокка иистэнньэҥнэрдээх, уустардаах буоллаҕына, бу норуот үйэлээх уонна кэскиллээх. Тоҕо диэтэр, биһиги өбүгэбит үгэһэ, өбүгэбит муудараһа оһуорбутугар-мандарбытыгар биһиги истэр төрүт дорохооммутугар уонна кэтэр таҥаспытыгар баар. Онон бүгүн биһиги уустары, иистэри талааннаах, талба талааннаах тумус туттар дьоммутун кытары атах тэпсэн олорон эһигиниин тэбис-тэҥҥэ сэһэргэһиэхпит. Өҥөрөк куйаас итии тыыннаах өҥ-быйаҥ баай-дуол аргыстых, аһыныгас амарах тускуллаах, көмүскэллээх күүстээх санаалаах күлүм-чаҕыл көмүскэс тойон, өндөл маҥан халлаантан айыы ыраас уотун айан тутан аҕаланнар, олорор окулааппытын, аспытын-үөлбүтүн, баайбытын-дуолбутун, туох баар бары ыраас сырдык эйгэлэрбитин Арчылаатыннар, араҥаччылаатыннар! Орой, айхал! Айхал Мичел! Саханы саха оҥорон сандаарпыт, киһини киһи оҥорон килэппит, дьиэни дьиэлитээччи, күрүөнү уматааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, түөрэм туйахтаах, нэлим сиэллээх, сиэр дьүһүннээх, Доллу кулгаахтаах, санныгар дьаҕыллаах, сабыытыгар таҥара бэлиэлээх, күн дьөһөгөй айыы тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Уруй айхал! Айхал Мичел! Айхал Мичел! Дьэ, биһиги бүгүн ыһыах түһүлгэтигэр көрсөн олороммут «Ыһыаҕым талба таҥаһа» диэн үгэскэ кубулуйбут күрэхпит дьүүллүүр сүбэтин, историческай наука кандидатын, этнограф Светлана Ивановна Петрованы кытары сэлэһэр, сэргэстэһэр, оннуттан биллэн туран ыйытыктарбытын биэрэр ураты кыахтаахпыт. Светлана Ивановна дьэ бу кэлэр ааспыт сыллар усталарын тухары уһун кэмҥэ эн көстүүмү дьүүллүүр эрэ буолбатаххын, били урукку хойукку сиэри-туому үөрэтэн сылдьар киһигин. Онон дьэ билигин бу аныгы саха ааспыт кэм үгэһин кытары аныгы тэтими төһө сөпкө дьүөрэлээн сылдьабытый бу көстүүммүтүгэр, таҥаспытыгар? Оттон бу ыһыахтарга саха таҥаһын күрэҕэ ыытыллыбыта отучча сыл буолла, үбүт оҕус сыл буолла. Ол тухары оттон бу саха таҥаһын хайдах кэтиэххэ сөбүй, таҥныахха сөбүй диэн улахан быһыах түһүлгэтигэр эрэ буолбакка, атын да туохтарга күрэхтэргэ үрдээх элбэх пропаганда барар. Ол онтон көрдөххө бу, бу билигин билиҥҥи кэмҥэ көрдөххө бу сахабыт таҥаһа кырдьык даҕаны сайынна. Кини үгэскэ олоҕурбут таҥастары кэтэр буоллулар. Уоннатын билиҥҥи кэмҥэ кэтиллэр халадаайдар, кытыылаах соннор баар буоллулар. Отой үгэскэ олоҕурбут буолбатах гынан баран билиҥҥи кэмҥэ отой сөптөөх. Өҥүнэн-дьүһүнүнэн даҕаны, киэргэлинэн, симэҕинэн даҕаны, киэргэли симэҕи сөпкө кэтэр буоллулар. Онон бу Туймаада ыһыаҕа саха таҥаһын сайдыытыгар сүрдээх улахан оҥкулуурда диэхпин баҕарабын. Уонна оттон билигин маастардар элбээтилэр. Оннук аха. Дьэ бу Туймаадабыт ыһыаҕа маастардар сылын ахсын ото түмэр түһүлгэ буоллаҕа дии. Бу маастардартан холобура тугу эн бэлиэтии көрөҕүн бу кэнники кэмҥэ? Туох эрэ тенденция, саҥа киирии сүүрээн бар дуу? Холобур, урукку өттүгэр буоллаҕына, маастардар били киһи таҥаһын үтүктэр буоллахтарына, улахан модельердар, эбэтэр ханна эрэ көрбүт таҥастар үтүктэр буоллахтарына, билигин реконструкциялаан уонна историческай даннайдарга олоҕуран, ол эбэтэр буктаах буктаах буолуохтаах, кини түүлээх, истээх буолуохтаах, чабака бэргэһэн эмиэ сүрдээх үчүгэйдик тигэр буоллулар, кытыылаах сон, оноолоох сон диэн араараннар сүрдээх үчүгэйдик. Уоннаттан халадаай кэһиэччик сайынна. Наһаа үчүгэйдик. Итиннэ модельердар, элбэх модельердар үлэлииллэр. Бу манна даҕатан эттэххэ, холобур, саха таҥаһын сайдыытыгар элбэх модельердар, норуот маастардара уонна этнографтар үлэлээбиттэрэ. Инникитин холобур, Римма Семеновна Гаврильева курдук, Анна Николаевна Зверева курдук уонна туох норуот айымньытын дьиэтэ үрдээх күүскэ үлэни ыыппыта. Тоҕуһуону 2 сылларга. Ол туоҕатын билигин биһи көрөбүт. Сүрдээх үчүгэй буолла. Киһи үөрэ-көтө саха таҥаһын кэтэр билигин. Оннук ээ. Оттон бу этнограф буоллаҕын дии, ол эбэтэр бу өбүгэлэрбит тугу таҥнан сыл олорбуттарын билэр, үөрэтэр, ааспыт үгэһи сөргүтэр киһи буоллаҕын дии. Аныгы кэми кытары сибээстиигин. Онтон бу манна тиийдэххэ, биһиги өбүгэлэрбититтэн холобура үгэс быһыытынан тугу илдьиһэдьиэхтээхпитий? Бу аныгы дьахтар таҥаһыгар туох баар буолуохтааҕый? Отун өбүгэ таҥаһа аан бастатан туран бу биһиги итэҕэлбитин кытта ситимнээх. Ол аата итэҕэл көстүүлэрин биһиги дьэһидьиэхтаахпыт туоһахта, бу өттүк симэҕэ курдук илин-кэлин кэбиһэрдэр, бу барыта итэҕэли кытта ситимнээхтэр. Уонна бу оһуорун, бичигин, өҥүн, түүтүн биһиги дьэһидьиэхтаахпыт. Ону таһынан отон быһыытын-таһаатын кыратык бу билиҥҥи киһи уҥуоҕар уларытыахпытын сөп. Ол аата наһаа киэҥ буолла кырытыахпытын сөп, наһаа улахан бууктаах бу дьугдьуурдаах буолла кыччатыахпытын сөп. Бэйэбит уопсайынан саха таҥаһын биир уратыта диэн кини бастатан туран бу удобнай. Отой олорорго, турарга, тынан айанныырга наһаа Онно ананан оҥоһуллубут таҥас диэ. Ол онно холобур ыһыахха олорорго таҥасым иллибэтин диэн ону олоон Ону барытын учуоттаан тигиэххэ баар эбит дии. Светлана Ивановнаттан дьэ бу биһигин небитигэр билигин ааспыт сыллардааҕы күрэх кыттыылаахтара, кыайыылаахтара кэлэн тураллар. Кинилэртэн эн кими бэлиэтээн этиэн этэй? Оттон мин биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Бу Туймаада ыһыаҕар, атын да ыһыахтарга саамай улахан болҕомто дьиэ кэргэн таҥаһыгар бэриллэр. Тоҕо диэтэххэ биһиги дьиэ кэргэммитин, оҕолорбутун, урууларбытын барытын таҥыннарыахтаахпыт. Ол онно холобур бу 2018 сылтан Мэҥэ Хаҥаластан Бэстээҕиттэн сылдьар Александра Кузьмина диэн хаһыс да сылын кыттар. Кини бэйэтэ бэйэлэрэ таҥныбаттар, кини сиэннэрин, кийииттэрин, күтүөттэрин барытын таҥыннараннар сүрдээх үчүгэй сыл аайы саҥа таҥастары аҕалаллар. Көлүөнэни ситимнээбит дьон эбит дии. Көлүөнэни ситимнииллэр. Саамай кыра бу биир саастаах оҕотуттан аҕалаан Бу саамай кырдьаҕас дьонноругар дылы эбээлэрэ эһээлэрэ барыта кытталлар. Холобур кинилэр буоллаҕына бу уратылара диэн именно үгэс таҥаһыгар үлэлии сатыыллар. Ол курдук буоллаҕына бу былыргы халадаай, кэһиэччик, бобуонньук бэргэһэ, чорбуоҥка бэргэһэ, дыбака бэргэһэ, ити курдук таҥастарга үлэлэһэ сатыыллар. Светлана Ивановна, оттон дьэ бу арааһа каноническай үгэс буолбут көстүүмнэр таҥастар быһалаах дуу? Бу отон үгэс буолбут таҥаска олоҕуран тигиллибит. Тута үгэс диэн буолбатах. Ол гынан баран бу үгэс былыргы 17 уонна 19 үйэҕэ кэтиллэ сылдьыбыт таҥастарга олоҕуран тигиллибит таҥастар. Маргарита Чалбанова холобур кини эмиэ сыл аайы бу ыһыахха кыттар Туймаада ыһыаҕар уонна кини бу саха таҥаһыгар эрэ кыттыбат хотугу норуоттар таҥастарыгар биһиги тааччыбыт. Онно бу кини 18 үйэтээҕи сиэҕэ суох соҥҥо олоҕуран тикпит таҥаһа уонна оттон бэргэһэтэ. Аха, ол иһин дьүһүнэ хотугулуу Вера Варфоломеева бу кини эмиэ сүрдээх элбэх ыһыахтарга бэйэтин таҥастарын көрдөрбүтэ уонуттан элбэх бириистээх миэстэлэри ылбыта. Бу кини кытыылаах сон диэҥҥэ кытыылаах сон диэн билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх кэтиллэр таҥаһы бэйэтитиктэн бу сүрдээх үчүгэйдик эмиэ дьайаалардаан, өттүк симэхтээн бу бастыҥалаан уонна дьабака бэргэһэлээн тигиннэ. Мантаанан тым биһиэхэ араас улуустартан бары кэлэллэр. Холобура Вера Варфоломеева Хаҥалас буоллаҕына, Виктория Дьяконова биһиэхэ бу Горнай улууһуттан сылдьар. Горнай улууһугар кини эмиэ саха таҥаһынан тигэринэн дьарыктанар. Эмиэ билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх кытыылаах сону тиктэн кэттэ. Киэргэлэ, симэҕэ бу эмиэ ол гынан баран былыргы өбүгэ таҥаһыгар олоҕуран тигилиннэ. Ол эбэтэр бу кытыылаах сон, кокуоронолоох, дьабака бэргэһэлээх, өттүк симэхтээх. Уонна билэн турар, бу кытыылаах сону кытта илин-кэлин кэбиһэр кэтиллэр. Дьэ, билигин биһиги аны сахалыы таҥас тула кэпсэтиибитин Вилена Константиновалыын салҕыыбыт. Кини Ыһыаҕым талба таҥаһа конкурс күрэх тэрийээччитэ буолар, Саха Республикатын култууратын туйгуна уонна Хатастааҕы Тускул култуура киинин уус-уран салайааччыта. Дьэ, Вилена, бу күрэхпит эһиил үбүлүөйдээх сыл эбит дии, отутус сылын туолаары турар эбит. Онон дьэ, аан бастакы кимнээх тэрийбиттэрэй, иилээччи-саҕалааччы ким этэй диэн ыйытыы арааһа билигин саамай оруннаах буолара буолуо. Хайаан даҕаны холоро бу саха таҥаһын төрүттээбит, да, сайыннарбыт, пропагандалаабыт, популяризация өттүгэр үчүгэйдик үлэлээбит дьоммутун, иилээбит-саҕалаабыт дьоннорбутун хайаан да ахтан санаан ааһыахха наада. Холобура, ол курдук буолар Анна Николаевна Зверева, Раиса Семеновна Гаврильева, Полина Николаевна Слепцова, республикатааҕы норуот айымньытын киинигэр үлэлээбит, оччолорго салайбыт туппут Надежда Семеновна Толбонова. Олора итинник күүстээх састааптан норуот маастардара, этнографтар, чинчийээччилэр, үөрэтээччилэр, учуонайдар баар буолан холоро билигин холоро саха таҥаһын хайдаҕын көрөбүт. Дии, холобура, онтон ити этэн аһарбытын курдук эһиил биһиги буоллаҕына бу түһүлгэҕэ саха АССР сүүс сылыгар ровно сүүс сыллаах юбилейа, ол онно бу саха таҥаһын биһи 92 сылтан хайыбыт ааҕабыт сөп, ол онно 92 сылтан бу эһиил оччоҕуна ровно 30 сылбытын көрсөөрү турабыт. Ол курдук холобура мин манна бу кэнники төрдүс төрдүс сылын үлэлэһэбин саха таҥаһыгар. Онно сыл аайы холобура биһини кытта эмиэ Маарын эрдэ кэпсэппиккэ курдук холобура жюрибит чилиэннэрэ этнографтар, худуоһунньуктар, учуонайдар, саха таҥаһын ис-иһиттэн чинчийээччи дьоннор буолаллар сөп. Уонна эмиэ холор састааптарын эмиэ саҥардабыт. Холор билигин Александра диэн этнограф кыыс үчүгэй историческай наука кандидата, кини эмиэ бэйэтэ үөрэтэр, чинчийэр саха таҥаһын. Онно буоллаҕына сылын аайы холор балаһыанньатын уларытабыт сөп. Холор биһи түөрт бу кэнники сылларга сүрүн оруолу маастардарга уурдубут. Бу маастары биһи өрө таһаардахпытына, кинилэри киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрдэхпитинэ, биһи таҥаспыт өссө күүскэ хайдар. Кинилэр тигиилэрин, кинилэр үөрэтэллэрин да сүрдээх элбэх бу үптэн-хаччыттан турар. Таҥас тигиидэ, уопсайынан да, холобура кыһыҥҥы таҥас барыта түү иҥин диэбит курдук холобура буолар дьэ. Онтон буоллаҕына быйылгы күрэххэ, быйылгы күрэххэ буолла биһиги норуот маастардара сылын аайы элбиир. Наһаа тупсаллар, көрөр курдук холобура социальнай сетка эми наһаа чөйдүк тарҕанар. Дьон бэйэ-бэйэтин көҕүлүүр буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына, быйылгы күрэххэ буоллаҕына, быйылгы күрэхпит эмиэ холоро бу хамсык бириэмэннэн сибээстээн бир дистанционный форматка барар. Бу бэс ыйын 15 күнүттэн бэс ыйын 24 күнүгэр диэри буолар. Ону быйылгы күрэххэ именно биһиги икки көрүҥҥэ араардыбыт. Норуот маастардара уонна уран оҥоһуктар маастардара биир категория киирсэллэр. Ону таһынан туспа бу аата хуола наһаа чөйдүк тигэр самодеятельный маастардар бүтэммин элбэхтэр сөп. Олорго диэн туспа. Икки көрүҥҥэ араараммыт үс номинациянан киирсэбит сөп. Бастакы номинациябытын син биир биһиги хайаан даҕаны тутабыт. Бу үгэс быһыытынан киирбит уһаттыс он тохсус үйэҕэ олоҕор сылдьыбыт холобура саха кыһыҥҥы сайыҥҥы таҥастара онтоҥа эмиэ дьиэ кэргэн таҥаһа хайаан да киириэхтээх уонна үһүс көрүҥмүт холобура иһин биир дьон холобура билиҥҥи олох тэтиминэн иһин биир саҥалыы көрөр истэр ол иһин үһүс көрүҥмүт оннук аныгылыы көстүүлээх саха таҥаһа диэн буолар. Очоҕуна то бу онлайн куйаар ситиминэн арааһа хаартысканан буолар эбитэ дуу? Хаартысканан буолар аха WhatsApp ситимигэр тахсар. Биһи холобура группаҕа миэхэ координаторга ыыталлар барытын ону мин дьүүллүүр сүбэҕэ барытын эмиэ ыытабын. Онтон былаана бу туохтарын кыттааччылары уонна түмүгү барытын бэс ыйын 26 27 күннэригэр управление культуры инстаграм страницатыгар барыта онно тахсыаҕа уонна кинилэр культура сайтыгар баар буолар. Онтон дьэ бу араас араас сиртэн маастардар бары кэлэн кытталлар. Бу Туймаада ыһыаҕын бу таҥас күрэҕэр. Ол сылын ахсын оттон хатыланар көстүү диэхпин баҕарабын. Хаманы тэрийэр биллэн туран үрдээх уустук соруктартан турар буолуохтаах эһи тэрийэр хамаандаҕыт кимнээҕий? Биһи бу Туймаада ыһыаҕар ыытыллар именно саха талба таҥаһын сүрүн тэрийээччилэрэ Дьокуускайдааҕы культура управлениета буолар сөп. Кинилэр сылын аайы бу Туймаада ыһыаҕар сүрдээх үчүгэйдик бу саха таҥаһын хайыллар, пропагандалыыллар уонна киэҥ эйгэҕэ тарҕаталлар. Уонна сүрүн тэрийээччилэринэн кинилэр буолаллар. Дьэ, онон оттон бу хаҥсык кэмигэр бобуу хаайыы диэбэккэ, дьон-сэргэ өссө көхтөөхтүк, өссө күүһүрэн тураммыт, бэйэ таҥаһын, төрүт таҥаһын, оһуорун мандарын үйэтитиэхэйиҥ, хаманы күрэхтэргэ көхтөөхтүк кыттыахайыҥ диэн алгыһынан, баҕа санаанан биһиги кэпсэтиибитин түмүктүөҕүҥ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин эһиэхэ кытыылаах сону хайдах кырыйар туһунан, ньэмиэтин уурар, таҥаска уурар туһунан кэпсиэхпит. Кэнники кэмҥэ Дьахталлар кытыылаах сон диэни ордук тиктэн кэтэр буоллулар. Бу кытыылаах сон эһиги көрөҕүт урукку былыргы кытыылаах соҥҥо олоҕуран ол гынан баран билиҥҥи кэмҥэ сөптөөхтүк бу киһи билиҥҥи киһи уҥуоҕар дьарҕаатыгар сөптөөх гына тигиллибит сону көрөҕүт. Кини өттүк симэхтээх, дьабакы бэргэһэлээх уонна сүрдээх кыраһыбай үтүлүктээх. Бэйэтэ кытыылаах сон диэн. Кини кытыыланан хас даҕаны өҥнөөх сукунанан уонна жаккардынан тигиллэр. Ону кэпсиэҕэ бүгүн биһиэхэ Полина Николаевна Федорова бу кини хас да маннык кытыылаах сону тигэн турар, онон опыттаах маастарга мин тылы биэрэбин. Кытыылаах сон тигэргэ аан бастаан улахан болҕомтобутун таҥас талыытыгар ууруохтаахпыт. Кини үс араас икки уһукуна уонна биир жаккард буолар. Ону бэйэ-бэйэлэригэр сөпкө дьүөрэлэһэллэрин сөпкө талыахха наада. Билигин маҕаһыыҥҥа материал элбэх. Холобур, основной таҥаспыт арыы сырдык өҥнөөх буолар. Бу түгэҥҥэ манна бу от күөх арыы сырдыга кытыыта буоллаҕына, киниэхэ сөптөөх бу хараҥа от күөх. Уонна кинилэргэ сөп түбэһэр бу жаккард таллыбыт. Аны бу таҥаспытын үһүөннэрин хайаан даҕаны кырыйыахпыт иннинэ флизелинныыбыт. Барыларын бу тканевай флизелин кини үчүгэй баҕайытык таҥаһы форматын тутар, уунаҥныы сылдьыбат буолар. Ол иһин хайаан даҕаны флизелиннаан биирдэ кырыйабыт. Мин бастаан основнойбун кырыйан хаҕалааччыбын. Онно таҥаспыт 2 миэтэрэ, биһи хайаан да тиэрдиэхпитин наада, ол иһин выкройкабытын таҥаска сөпкө ууран быһыахтаахпыт. Хаамай бастаан кэннин быһабын. Тоҕо диэтэххэ бу кэннэ биһиэхэ олох сиигэ суох буолуохтаах көхсүнэн. Ол иһин кинини бу таҥас бүк тутуутугар оруобуна түбэһиннэрэбит. Выкройкабытын ууран бараммыт биһи кинини булавканан туттарабыт. Үчүгэйдик саҕарыҥнаабат гына. Хамсыы уһуоҕун наада, тоҕо диэтэххэ хамсаан хааллаҕына кыратык да ыһыстахпытына кэнники тигэрбитигэр мэһэйдэри үөскэтэр. Үчүгэй ыһытыы иһинньигэстик суруйар мыыланы булуохха наада эбэтэр миэл өҥө үчүгэйдик көстөр буолуохтаах. Көхсүбүтүн гынныбыт, аны билигин иннибитин уурабыт. Хобу курдук иннибит буолар. Биһи кинини таххар гына үчүгэйдик раскладкалаан уурабыт. Уонна хаалбыт өттүттэн сиэхпитин быһабыт. Икки сиэх. Икки сиэх буолар, бу таҥаспыт икки хос сылдьар. Ол иһин кини буоллаҕына маннык ууран быстахпытына уруубуна тахсар. Основной таҥаспыт быһыллыыта бу манан бүтэр. Основнойбут кэнниттэн жаккардабытыгар киирэбит. Эмиэ бастаан кэннибитин быһабыт. Быыкарайкабытын эмиэ бу кытыытыгар сгиб диэн сиринэн уурабыт үчүгэйдик уонна эмиэ туттарабыт барытын. Уонна этиэххэ наада бу жаккард таҥастар наһаа сыыйыллаллар. Ол иһин быстыгыт даҕаны сразу түргэнник оверлоктаан кэбиһэр наада. Жаккардыгар хас метр барар? Жаккардабыт балтараа метрэ барар. Основнойбут 2 метрэ, кытыыбыт 2 метрэ, жаккардабыт балтараа метрэ буолар, сөп буолар. Оттон орто уҥуохтаах киһиэхэ холобур жаккарда тоҕуһун да кыргыттарга балтараа метр өһөп буолар. Основнойу буоллаҕына улахан уҥуохтаах дьахтарга икки аҥаары ылыахха сөп арыы хаппаастаны. Мин курдук орто уҥуохтаахтарга 2 метр өһөп буолар. Жаккардабытын основнойбутун быстыбыт. Онтон биһи хайаан даҕаны хоммут кытыытыгар киирэбит кэнникитигэр. Манна буллаҕына инники кытыытын бастаан быһабыт. Кини уһун, хаамай улахан. Кытыылаах сон кытыыта. Кытыылаах сонбут кытыыта. Хаамай били хараҥа өҥнөөх хокунабыт кытыыбыт бу кэлэр. Бу кытыыттан маннык уурабыт. Хобу курдук били манна буолан тахсар. Онтон хамантыбытын ыламмыт, утары тутаммыт аҥар өттүттэн эмиэ кинини же быһан таһаарыахпытын наада. Ол, ол кэнниттэн дьэ кытыыбыт кэннин бу хаалбыт ортотуттан бу кэннибитин таһаарабыт, кини арыый кыра, кэннэ кылгас буоллаҕа дии бу. Ол иһин эмиэ көрөммүт били маннык Хобу курдук ууран кырыйыахпытын Ровно Оччоҕуна 2 метрэ таҥаспыт оруобуна тиийэр. Бу мин илиибэр биһиги өбүгэбит иһитэ баар кини 12-ис үйэттэн археологтар булан хостообут кырадаһыннарын суохтан баары оҥорон таһаарбыт маастар дьэ биһиги нибитигэр болорор Дмитрий Николаевич Колодезников Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарыгар маастара уонна Симэх национальнай киин исписэлииһэ буолар. Дьэ биһиги бары билэрбит курдук отто ыһыах диэн төрүттэргэ төннүү, төрүт өбүгэбит үгэһин үөрэтии буолар. Онтон бу туой иһит диэн, оннооҕор туос иһит иннинээҕи түҥ былыргы иһит хомуос буолар. Онон дьэ Дмитрий Николаевич бу оҥоһуктары барытын бэйэн дьиҥ кырдьыктаах археологическай хаһыылартан хаһыыларга тэринэн оҥороҕун дии? Бу сүрүннээн бу той иһиттэри саҕалаабытым 2003 сылтан бу археологтары үлэлэрин көрөммүн, кинилэртэн сирдэтэммин оны урукку да үлэлэри копия гынан оҥоробун уонна онтон сирдэтэн реконструкция оҥорон эмиэ бу той иһиттэринэн дьарыктаммытым хин балайда буолла. Оны бу материалбын Намсыртан хостуубун. Намсырский тракка онно дьоннор бары билэллэр. Скульптордар иин бар онтон саха хире бар онтон туттабыт. Очоло саха хирин туойуттан оҥорор Саха хирен бэйэбит среда бытования диэн хамы тон бу туттар иһиттэрбитигэр деген бу төрү сүрүн тугу онтон ылабыт. Бу тыыннаах туй. Бу туйбутун маннык бырахан халгынын таһаарабыт. Халгыннаах буоллаҕына устойчивай хуох буолар. Салгыннаах буоллаҕына матайбытын обжиктыыбыт. Буһарабыт 820 тыһыынча градуска тиийэ. Оччону керамика буолар. Ол онно Халгын хуох буолуохтаах. Аны булаана бу гончарката гин хуох именно бу түҥ былыргылыы технологияны туттабын. Эп бу өбүгэлэр хайдах туттубуттарын курдук. Уонна халгынын таһаарабын бу. Халгына тахсар. Ол аата халгын баар буоллаҕына ол уокка киирдэҕинэ кини хампы тэбэн кэлэр. Хайа баран хаалар. Оны атын иһиттэримэ дьатын. Оны дьон бу маннык ылан саҕалыыбыт. Дьэрэ. Бу быа курдук бу дьэти кэллэ. Бу быа курдук бу кэллэ. Оны маннык хаҕалыыбыт. Ини эрдэттэн бэлэмнээн кэбиһэр буоллаҕын. Аха, бу эрдэттэн бэлэмнээн түргэтитэн көрдөрөбүн эһиэхэ. Ону то маннык түҥ былыргы каноннарынан оҥорор киһи наар үөрэтэ сылдьарым буолуо дии. Бу хантан дьэ туох көстүбүтэй туох кырадаһынай. үлэлэрин көрөбүн. Ким Гоголев Анатолий Игнатьевич диэн археолог үлэлэрин көрөбүн кинигэтин таһаарбытын ол ол кинигэтинэн сирдэтэбин. Киһи оттон билэтэргэ диэри наукаҕа тирэҕирэн бу буолбут чахчыларга тирэҕирэн эрэ маннык үөрэтэр буоллаҕа. Тирэҕирэн уонна реконструкция эмиэ оҥоробун. Холобура, хим бир бу уларыйан иһэр, иһит хомус уларыйан иһэр уонна бириэмэ уларыйыытын кытта эмиэ тэҥҥэ баран иһиэхтээх. Уонна хим бир холобура канон канон диэн бар буолуохтаахпын. Чорооҥҥо да бар, уонна бу тойга эмиэ бар. Ол каноммутун сүтэриэ Бу сахалар иһиттэрэ диэн чуо биллэр булуохтаах. Бу хака иһитэ диэн. Ханныктааны буккулубакка эрэ бу көрдө да о бу хака биһи бэйэбит өбүгэбит иһитэ диэн. Оттон биһи биллэр буолуохтаах диэн. Биллэр буолуохтаах. Оны кынабыт. Оны бу эрдэ бэлэмнээтим. Оны бу хатан хаалбатын диэн маннык угаһачын. Ол таска таһаарбакка. Оны бу угаһачабын. Оннук баран иһэн. Төһө бөҕө буолар эбитий? Бу умайдаҕын аайы өссө эбии бөҕөргөөн иһэр буолуо дии манна Бу обжектыбын, обжектаан бараммын молочение лыыбын үүтүнэн. Эмиэ былыр биһи бүгүлэрбит эмиэ үүттүүллэр эбит. Холорон туон бэйэтэ глазурь курдук болар. Кини бөҕөргөөн биэрэр, дьиппинийэн биэрэр. Оны бу аһанарга сөптөөх иһит болар. Дьэ бу ураһа курдук быһыылаах Ураһа курдук гынан томточчу оҥордубут. Бу түстээн эрэбит уже. Оны бу илиибитинэн сыһыара тутан үөһэ куполын хабан эрэбит. Маны салгыы эһиги итиигэ киллэрэҕит дии? Итиигэ киллэрэн буһараҕыт? Бастаан куурдабыт. Таһырдьа туран эрэ куурар салгыҥҥа да? Бастаан дьиэгэр желательно. Кыйын биир температураҕа Аны ол эмискэ соһуччу таһаардаххына кини эмиэ алдьаныан сөптө. Хайы баран. Дьэ үрдээх хаппырыыс Бу материала биттиэххэ. Бу курдук таһаардыбыт. Быһа холуйан уонна бу ойуутун дьарҕаатын таһаарарга эмиэ бу барытын илиинэн оҥоробут. Бу быһаҕынан кыһаммыт холобура бу Бу кыра быһахтар инньэ бассаллар да? Аха, бу өркөн бэлиэтэ диэни билин таһарым. Ээ, өркөн бэлиэтэ бу туох сандалы диэн. Бу НВК бэлиэтин курдук. Дьэрэ. Бу таҕыста. Бу хуорастым. Эми утары тутан бараммын дьүөрэлэтэн. Ээ, ти бииргэ харытынар, биир балаһыанньа харытынар диэн. Бу манна эмиэ анньабын бу. Итинник курдук эмиэ барытын илиинэн, барытын быһаҕынан, бу кыһаммын бу. Маһынан. Аха. Оҥордум. Уонна маннык бу охсон фактура таһар. Ээ, сөп, сөп. Дьэ, бу курдук ото иһиппит силигэ ситтэ, торума туолла. Дьэ, онон оттон өбүгэ иһитин билиэҕиҥ, үөрэтиэҕиҥ, өбүгэҕэ тардыһыаҕыҥ, сиэри-туому билэн оттон бу курдук биһиги саха төрүт иһитэ хомуоһа саргылаах буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Үгэс быһыытынан Туймаадабыт ыһыаҕа уран тарбахтаахтары, кыраҕы харахтаахтары түмэр үтүө түһүлгэ буолла. Онон дьэ билигин Азиана Филипповналыын бу Саха Республикатын норуот маастарын уонна Симэх национальнай галерея үлэһитин, иистэнньэҥи, ааттах сыллах иистэнньэҥин кытары биһиги эмиэ билигин сиэл оҥоһуктар тустарынан кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Дьэ ол курдук быйылгы ыһыахха бу төһө да онлайн буолбуппут иһин сиэлбит күрэҕэ эмиэ буолуохтаах дии. Сиэл оҥоһуктартан Сыл аайы ыытыллар күрэхпит эмиэ халҕанан бара турар. Ол курдук кинилэр хас биир туһунан ыыталлар эмиэ били маастардар диэн туһунан уонна кыттааччылар эдэрдэр диэн эмиэ тус туһунан сол-сол күрэх буолар онно буоллаҕына дьэ хас биирдии маастар бэйэтэ оҥорбут үлэтинэн кыттыахтаах онно хааскаҕа түһэрэн ыыталлар уонна хайдах оҥоһуллубутун кыратык кэпсээн суруйаллар дьэ Онно була бу холобурун бу көрөргө курдук Таһаамай билэрбит дэйбиир. Дэйбиир. Дэйбиирбит буоллаҕынан оҥоһуллуута дьэ били һууйара, тарыыра хаама ыарахан. Уонна хас биирдии маастар бэйэтэ һылгыта суох буола һылгыһыттартан атыылаһан ылар. Холобур биир үчүгэй туоҕа һылгы кутуруон ылар буллахпытынан 5000 7000 тиийэ атыылаһаллар. Ол биир һылгыттан буолан биир маннык эрэ туох үлэ тахсар буолбатах. Икки һэлээппэ, икки маннык дэйбиир уонна кырадаһын туохтарыттан ити сапсыкалатаххан кэлэллэр. Бу дэйбиир биир улахан сүрүн ирдэбилэ диэн бол кини угугар сытар, киэргэлигэр. Ону була биһи маастардар буоллаана уус маастардарга хакастыыбыт уонна бэйэ маннык киэргэтэбит. Бу холобур хотойдоох. Ити хотойу буоллаана ити хаҥаластар. Хаҥаластар бэлиэлэр аха. Бэлиэлэр уонна хаҥалас ити ууһа оҥорбута аммосу болот кини Владимир Кимович оҥорор. Биһи итинник бэйэбит эмиэ хакастыыбыт маастардарга. Уонна бу манна тиһиллэригэр буллаана восьмерканан тиһэбит эбэтэр буллаана урут биһи эдэрдэхпитинэн шуньон оҥостор этибит. Ол шуньон курдук эмиэ үс сапка онно тиһэммит төттөрү-таары тиһэммит онно оҥоһуллар. Хаама үйэлээх шуньон курдук оҥоһуллар ньымата. Сөп. Онтон иккис дьэ күрэхпитигэр буолар бу кэнники кэмҥэ Дьэ бу аныгы оҕус аныгы аныгы туалет окон былыр баар эбит Ээ да? Аха. Оконома били хебеске влас бириэмэтигэр хүтэһимэлиэн хааллаҕа дии. Сөргүтүллэ сылдьар Бу сөргүтүллэ сылдьар аха. Ол онно буллаҕынан бу укпутун буллаан имэ маастардар бэйэлэрэ оҥорбуттарын биһа атыылаһан ылабыт. Бу түргэн. Манна буллаанан төттөрү-таары бу кыллары хымайдыгын, тарыыгын. Тараан бараҥын ол кардыгар дьэ бу биэсэрдээн баран дьууккатыгар биэсэрдээн бараҥын бу биэсэринэн киэргэтэҕин. Ону кини буллаанан бу тугун сөбүлээбитин бу көрө кружево курдук ажурнай курдук оһуор дии. Уонна буола бу киэргэтиитэ эмэ маннык ажурнай һэ. Наһаа изысканный олох үчүгэй буолуо. Ол оҥор оҥорорго буллаҕына мин бэйэм буллата бэһэлээппэни оҥорорун оҥоробун. Биир утахха буллаанан эттэ кылы ылабын эбэтэр биэс кыл ылабын. Биэс кыл буола кини чараас буолар. Нарын намчы буолар, онто эһэттэ уон иэн гыннаха кини халыҥаан хаалар. Вот онто буола бу бүтэһигэр кэлэммин буллаанан баттах курду өрөн баран төттөрү таары тиһэбин. Манна тиһэбин, манна кэлэн тиһэбин. Инньэ гына кини ажурна батышыбаты көстөр. Уонна буоллаанан кэнники бириэмэ буоллаанан саха дьахталлара бары араас өҥүттэн билиэн оҥорор буоллулар. Ол курдук холобурун бу хара уонна маҕан дьүөрэлэһэ сылдьара. Дьүөрэлэһэ сылдьара. Аха, ону була хаһан да мен кылы ыллым даан быһа тутан кээспэппин. Инньэ гынан ордугуттан манна үөһэ таһаарам дьэ бу кини бүтүөр дылы хаабы бүтэһик туоҕа бу барара. Дьэ бу кыл киэргэлэ сиэл симэҕэ диэн сиэл оҥоһуктартан, кылтан оҥоһуктартан күрэхпит быйыл дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх киирэллэрий? Уонна хаамай сүрүн оттон киһи барыта кыайыан баҕарар буллаа дии. Кыайар тугар киһи тугу гыныахтааҕый? Туох быраабыланы тутуспут, хайдах оҥорбут буолуохтааҕый? Дьүүллүүр сүбэҕэ оттон биһиэхэ председательбит Иванова Екатерина Михайловна, оттон биһиги онно чилиэннэр буолабыт. Бу дьиҥинэн ирдэбилбит була маннык. Хас биирдии оҥоһук качественнай буолуохтаах уонна түн былыргы илдьэ каноннар химит тутуһуллуохтаах. Холобунти өрөөһөммүтүгэр иҥиммите барытыгар. Хорохтор буллаанан өрөллөрүгэр билим тигиитигэр кинилэр атыннык тигэллэр. Аха, аны кистэнэ сылдьар тигии баар буолла көстүбэт ис өттүттэн. Аны ол кинилэр тас өттү тигэн бараннар били таһааран күүһээччилэр. Аха, ону ин көрүөхтээхпит. Бу күрэхпитигэр буоллаан ити маан эпиппит курдук икки көрүҥүнэн били эдэрдэр уонна норуот маастардара диэн. Норуот маастардара диэн били Үөрүйэхтээх дьон буоллаҕа. Үөрүйэхтээх дьоннор уонна кинилэр буоллаанан кистэлэҥин барытын билэ сылдьар дьоннор буоллахтара ди. Ол гынан норуот маастардара иһимир хаҥа үөннэ дьоннорго бэйэлэрин кистэлэҥнэһими кэпсииллэр. Инньэ гынан бу хаҥа ыччаттар биле тахсан иһиллэргэ биһиги күүс көмө буолабыт. Күүс көмө буолабыт уонна оннук дьоннор бит элбээн иһиллэрэ буоллар, хылын аайы быһыахпытыгар бу күрэхпит өссө киэркэйэн били атын дойдуларга кытта тахсан иһэр. Холобун ити бу күрэх дьиэни ыла хоруга диэн туох диэн өбүгэ илдьэ сылдьыбыт кылынан тигиитин биһиги сөргүтэммит, ону үйэтитии уонна ол үйэтитиитин таһан атын омуктар ити биһи хэлээппэлэрбитин наһамсыыраллар. Холом ат кылынан биһи бу хэлээппэни кэтэһиддибит диэтэхпитин наһаа соһуйаллар. Сэргии көрөллөр була. Соһуйаллар кинилэр сэргии көрөллөр була. Соһуйаллар кинилэр була маны готовай курдук өйдүүллэр һэ. Аны була биидьиктитэ диэн бу монгол атын кыла барсыбат эбит. Аҕала сылдьыбыттара. Онно боруобалаан ити оҥоро сылдьыбыт быста сылдьар кинилэр кендэрэ. Ону тоҕотун билбэтим, баар кинилэр кэннэ истиэп буолан буолу. Биһиэнэ буоллааны баһака иһэрин һылгытын уонна биэтин кутуруктара хаамай үчүгэй үйэлээхтэр. Биэ киэнэ буоллаанан кытар маннык араҕастыйан көстөр, онтон атыырын киэнэ буола махмахан буолар. Оттон эн биһиги кэпсэтиибитин сахалы уордаах-мандардаах уонна бу кылбытын, сиэлбитин эмиэ умнубаккабыт. Мантан эмиэ бэртээхэй таҥастар-саптар уонна бу курдук биһиги күннээҕи олохпутун киэргэтэр бэртээхэй тэриллэр. Өбүгэбитин кытары ситимнии, сибээстии турдунар диэн алгыс тылынан баҕа санаанан кэпсэтиибитин түмүктүөхайыҥ. Барҕамахта. Туймаадабыт ыһыаҕар төрүт түһүлгэни олохтуурга биллэн туран биһиги өбүгэлэрбитин кытары ситимниир өссө биир ураты көстүүбүт туос иһит буолар. Онон бүгүн дьэ туос иһит күрэҕин уопсайынан бу уус-уран айымньыбыт норуот талаана билигин хайдах курдук арыллан иһэрин биһиги Дмитрий Константиновиһы кытары кэпсэтиэхпит. Кини оттон Симэх бу национальнай киин, ол эбэтэр уус-уран айымньыны хаха дьонугар барытыгар сүрүннүүр ураты тэрилтэ отделын салайааччыта буолаҕын, онон дьэ баһаалыста кэпсиэхэйиҥ эрэ. Бу күрэхпит быйыл туох уратылаах уонна хайдах ыытыллыаҕай? Бу күрэхпит быйыл уопсайынан уратыта диэн барыта онлайн буолар. Ол это куйаар ситимин нөҥүө. Мин төрүт иһитим, туос иһитим диэн биһиги оттон Симэх национальнай киин сылын аайы ыытар күрэҕэ буолар. Быйыл буоллаҕына оттон үс бөлөҕүнэн арахсан ыытыллыаҕа. Оҕолорго саҥа хаҕалаан эрэр дьоҥҥо уонна буоллаҕына студеннарга анал орто үөрэх уонна үрдүк үөрэх заведениеларын студеннарыгар уонна идэтийбит идэлээх дьоҥҥо маастардарга диэн. Оттон бу күрэхпитигэр хайаапкалар киирэн эрэллэр. Номно 16 хайаапка бар. Онон буллаҕына биһи бу кэрэчээн туостарбытын сөргүтүүгэ ылсан холобур бу Симэх национальнай киин эталоннай оҥоһуктарын фондатын үлэлэрэ буолаллар. Бу холобур Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин туосчуттарын оҥоһуктара, маллаах иһит араастара. Маллаах иһит диэн ааттанар да? Маллаах иһиттэр. Улахан баай эбит дии. Маллаах иһиттэр оттон былыр бааллар бөҕө буллаа дии. Онно ыаҕайалар оттон күннэтэ туттуллар киэргэлэрэ буолбатахтар кинилэр туһаны хаһаайыстыбаҕа туттуллара. Барытыгар хаайыстыба барытыгар туттуллар буллаа дии. Оннук буллаа дии. Чэ оттон биһи хастааҕы күрэҕи ылан көрдүбүт, онно барытыгар дьүллүр сүбэ били каноннары үгэһи кытары бу саҥа киириини дьүөрэлээһини көрөллөр диэн биир үксүн этэбит дии. Дьэ эһиэхэ эмиэ оннук буолуохтаах бу каноннары кытары үгэһи кытары хайдах аныгылыы тэтими аныгылыы сүүрээн оттон бииргэ дьүөрэлээн тутан бу маастар хайдах оҥорон таһаарарын көрөр буолуохтаахыт дии. Онтон дьэ бу хайысхаҕа туох баарый? Туох интэриэһинэй ураты дьүөрэлэһиилэри көрөҕүтүй билигин туос аныгы саха туус иһитигэр? Оттон уратыта диэн олох улахан ураты суох, ол эрэн үгэстэргэ олоҕурууну уонна сиик арааһын, вариацияны бу маастардар бэйэлэрин аныгы материаллары туһаныыларын көрөллөр. Уонна ону таһынан саҥа технологияларга бу туоска даҕаны атын да көрүҥнэргэ саха технологияны киллэрэр ыарахан. Тоҕо диэтэргин идэтийбит таһымҥа үлэлээһин төрүт төрүт үгэстэри тутуһуу иһин биир баар буолуохтаах. Иккис курдук, үһүс курдук буоллаҕына, маастар бэйэтин ити билигин биһиэхэ аныгы дьоннор тугу санаабыттарын барытын оҥороллоро көҥүл үйэтэ дииллэр. Ол кэһиэринэн отто иһин биир вариациялар уонна интерпретациялар иһин биир баар буолаллар. Стилизованнай оҥоһуктарга сөп. Ол иһин буоллаҕына оттон хайдах да ону биһи бобор кыахпыт суох. Ол иһин Туймаада ыһыаҕын бу мин төрүт иһитим туос иһитэ диэн күрэххэ уол эмиэ оттон киириэхтээх икки көрүҥүнэн төрүт үгэстэри тутуһуу уонна аныгы сүүрээн үлэлэрэ диэн. Оһуора мандара оттон саха иһитэ хомуоһа барыта үүнээйи, алгыс, үүн сайын чэчирэ, силигилээ диэн хөп. Бу барыта холобур биэс харахтаах уонна барыта алгыс иҥмит иһиттэрэ буолаллар. Туос, туос иһитэ уопсайынан туттарга кэбэҕэһинэн, ардьамматынан, үйэлээҕинэн уонна аныгылыы тэтимҥэ киирдэххэ биһиэхэ бу айылҕа бэйэтин айбыт, чочуйбут материала, ол иһин олох доруобуйаҕа наһаа туһалаах. Онон отто бу аныгы саха тэтимигэр тэтимигэр киирэн эттэххэ, биһиги Туймаадабыт ыһыаҕар ыһыаҕыттан күүс-уох ылынан диэхэ дии иккис тыыннанан биһиги туоспут сайда турдун, кэскиллээх буоллун, уонна саамай сүрүнэ этэн оруобуна этэн аһардын, ыччаппыт бу иһити эмиэ сэргээн салгыы оҥорорго эмиэ ылсан истинэр маастардары кытары тэбистэҥҥэ диэн баҕанаабын тиэрдиэххэ. Туймаада ыһыаҕын кытары тэбис-тэҥҥэ сэргэстэһэ, кинилиин силбэһэн бу биһиги национальнай сиэрбит-туоммут, национальнай культурабыт, духовнай баайбыт дьэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн күн бүгүн баар буоларыгар кыттыһан үлэлии сылдьар Симэх национальнай киин буолар. Онон дьэ бу ураты киин киэҥ-куоҥ үлэтин-хамнаһын биһиги бүгүн Виктор Викторовичтыын олох кылгастык кэпсэтэн ааһыахпыт. Дьэ Туймаада ыһыаҕар эһиги бу туох ханнык национальнай биһиги төрүттэрбит үгэс буолбут араас дьайыыларын ханнык көрүҥҥэ үйэтитэн кэллибитий? Ол туһунан кэпсиэх. Симэх национальнай киин 1992 сылтан бу Туймаада хочотугар ыһыахха сылын аайы кыттар. Оннуттан бу араас бу көрөгү курдук бу материаллар тахсыбыттара бу үйэтитиллэн иһэллэр эбит дии. Барытын маны үйэтитэн иһэбит. Холоро бу Дьөһөгөй бэлэҕэ диэн выставка ат симэҕин күрэҕэ. Ат симэҕин выставката. Аха. Чороон тойуга диэн Тэнник көрүннэринэн Бу туос, туос көрүннэринэн выставка тэрийэбит, онон туохтаах буолар, конкурстаах буолар. Аха. Дьэ, оттон эһиги күн бүгүн тугунан дьарыктанан олорор бу ураты тэрилтэ буолаҕытый? Күн бүгүҥҥэ оттон бу биһиги кэнчээри ыччаттарга, оннуттан бу саҥа ааттары таһаарыыга үлэлээн-хамнаан олоробут. Бу биһиги төрүт өбүгэбит үгэһин сөргүтэр үлэни ыыта олоробут. Оннуттан бу маннык үлэлээбит үлэбитин маннык туохха таһаараммыт. Бэчээккэ таһаараммыт Дьэ, онон отто бу Симэх национальнай киин тула маастардар кинилэр ураты айар дьон уонна кинилэр айар үлэлэрэ эһиги тула түмүллэн, үйэтитиллэн иһэр диэн көрдүбүт. Онон эһиги үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буоллун уонна биһиги өбүгэбит сиэрэ-туома үгэһэ төһө кыалларынан үйэлээх буоларыгар хас биирдиибит кыттыһан, үлэлэһэн, хамсаан иһиэхэйиҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Хайа да маанылаах ыһыах түһүлгэ ураты эриэккэс киэргэлэ олбох буолар. Онтон биһиги сахалар эмиэ уран тарбахтаах кырыгы харахтаах маастардарбыт баар буоланнар биһиги бүгүн түһүлгэлэрбит араас дьэрэкээн олбохторунан киэркэйэллэр. Сылын ахсын быйыл номнуо бэһис төгүлүн бастыҥ олбох дьэрэкээн табан аттарыллыбыт ураты эриэккэс көстүүлээх олбох аатын ылар иһин эмиэ күрэхтэһиибит онлайн ол эбэтэр куйаар ситиминэн тэриллиэҕэ. Бу туһунан биһиги бүгүн Светлана Борисовналыын кэпсэтиэхпит. Кини Саха таҥаһа диэн түмсүү салайааччыта буолар уонна оттон бу күрэҕи, бу хамсааһыны сүрүннүүр киһи буолар. Светлана Борисовна, үтүө күнүнэн. Дьэрэ, быйыл күрэхтэһиибит хайдах ыытыллаары турарый? Быйыл күрэхтэһиибит эмиэ онлайн буолар буолла. Ол иһин буоллаҕына основной страницабыт, сүрүн страницабыт биһиэнэ сахалыы таҥас диэн бэйэбит инстаграмҥа страницалаахпыт, онно ыытыллыаҕа. Буоларын курдук эмиэ биэс көрүҥ. Хылын аайытын биэс көрүҥ. Биэс көрүҥ кыбытыкпыт көрүҥэ дии. Олбох арааһын биэс көрүҥэ дии. Олбох арааһын биэс көрүҥэ. Холобура буоллаҕына маанылаах дьиэ олбоҕо диэн биир күрэхпит аата, ол буоллаҕына онно түүннэн, тирииннэн, сарыыннан тигиллибит олбохтор. Ээ, онноҕор сарыы кытары баар. Онно кытта баар. Онтон буоллаҕына туохтар эмиэ бааллар. Бу түү дии? Ити түү таба түүтүнэн тигиллибит. Онтон буолла кыбытык тойуга диэн көрүҥнээхпит. Онно буоллаҕына кыбытык ньыматынан тигиллибит, сукунаннан тигиллибит олбохтор буолуохтара. Бу маннык холобура дии. Маанылаах ыалдьыт диэн эмиэ баар. Онно буоллаҕына инньэх таҥаһыттан, ол эбэтэр буоллаҕына иистэнньэҥнэргэ таҥас сыыһа ордор онон тигиллибит таҥастар буолаллар. Уонна өссө биир көрүҥ буоллаҕына кылынан, сиэлинэн оҥоһуллубут олбохтор буолуохтара. Олбох арааһа элбэх. Уонна бэһис биир дьикти баҕайы туохтаахпыт көрүҥнээхпит. Онтукайбыт буолла өбүгэ аас тэллэҕэ диэн ааттанар. Ол аата буоллаҕына өбүгэттэн хаалбыт олох түҥ былыргы олбохтор. Онно дьикти баҕайы үлэлэр кэлээччилэр. Ону өбүгэттэн хаалбыт диэни хантан ылан оҥороллоруй? Эбээлэриттэн, хос эбээлэриттэн иҥин хаалан хаалбыт именно артефакт. Олох уруккуттан хаалбыт идея. Илдьэ сылдьаллар, ону чуйбаатын харайан, эбэн, биэрэн, ыраастаан, кэннин уларытан иҥин илдьэ сылдьар ыаллар баар буолаллар. Олор кыттааччылар. Сөп. Онтон дьэ бу биэс көрүҥ диэтибит, маны буллаҕына биһиги хайдах сыаналыгыт эһиги бастыҥы таларга? Бастыҥы таларга жюри диэн дьүүллүүр сүбэ тэриллэр. Онтукайбыт биэс киһилээх идэтийбит иистэнньэҥнэр киирэллэр, эбэтэр культураны дириҥник үөрэтэр, историяны, этнографияны үөрэппит дьоннортон биэс киһиттэн турар биһиги дьүүллүүр сүбэлээхпит. Олор буоллаҕына көрөн олороллор хас биирдии үлэни, онтон түмүгүн таһаараллар бэйэлэрэ. Улахан сыанабылы ааһан кыайыылаахтар быһаарыллара буолар дии. Онтон биһиги бу дьэ ураты көбүөр диэхпин көбүөр буолбатах олбох диэхпин наһаа улахан уус-уран айымньы диэхпин баҕарабын сөп аттыгар турабыт дьэ бу тугуй Бу буоллаҕына биһиги сахалыы таҥас диэн дьиҥинэн ойуута биһиги организациябыт туоҕа. Логотиба курдук. Логотиба, эмблемата курдук. Көрөргүт курдук дьахтар ойуута, көҕүөр ойуу. Бу олбох, олбох, улахан олбох ортото. Баҕар эһиги өйдүүргүт буолуо 2018 сыллаахха. Рекорд буола сылдьыбыта дии. Аха. Бу манна, да, үс хатын хиригэр улахан баҕайы маннык олбох ыппыта. Эмиэ Туймаада ыһыаҕыгар. Туймаада ыһыаҕыгар. Онтукайбыт былаана квадрата 976 квадрат буолан, Книга рекордов России киирбит олбох ол ортото эрэ сытар. Биһиэхэ буолла өйдөбүнньүк курдук хаалан хааллаҕа дии. Онтон ол аата уопсайа буоллаҕына тоҕо 976 квадрат этэй хас биирдии киһи араас улуустартан бары кыттыбыттара. Онно хас биирдии киһи биир квадраты тикпитэ. Биир да биир размердаах, биир метр, биир метр определенный өҥнөөх этэ. Холобур, кыһыл күөх, онтон ону барытын оруобуна ыһыах күн аҕалан бараннар барытын манна холбоон, холбоон, холбоон тиһэн таһаарбыппыт 976 квадратный метр тахсан кэлбитэ. Биһи бэйэбит даҕаны оччо элбэх буолуо дии санаабатахпыт. Холобур, Горнай улууһуттан Һыалай массыынанан тиэллэн кэлэн, Ньурбаттан эмиэ Һыалай массыынанан Томполор эйин кэлэннэр холбоон-холбоон барыта массыына тиэ 500 киилэ буолбута барыта. Дьэ, оттон быйыл биһиэхэ бу онлайн күрэххэ биллэн туран дьон биир өттүнэн хааччах курдук, онто иккис өттүнэн булааны төттөрүтүн элбэх киһи дьиэтиттэн тахсыбакка эрэ бу хаартыскаҕа түһэрдим да ыыттым диэн быраабыланан ким баҕарар кыттыан сөп дии. Онон дьэ бу олбох диэн эмиэ ыһыахпыт биир ураты киэргэлэ ыһыах диэн буолла да хайаан даҕаны биһиги бу чороон курдук хомус курдук иһин биир олбохтоох кэлэбит хас биирдии кыратыттан улаханыгар тиийэ бары тубутуймаады ыһыаҕар буоллун дьиэ ыһыаҕа тэлгэһэ ыһыаҕар буоллун иһин биир олбох диэн хайаан да баар буолуохтаах онон бу хамсааһын тэнийэ турдун сайда турдун күрэхтэһээччилэргит кыттааччыларгыт ахсаана элбии турдунар уонна саамай сүрүнэ диэн оттон бу өбүгэбит эмиэ биир ураты айымньыта биһиги олохпут биир саамай ураты көстүүтэ буоллун уонна биһиги олохпутугар хас биирдии саха дьиэтин саха ыалын дьиэтигэр бэйэтин ураты миэстэтин ыла турдун диэххэ. Махтал. Марина Алексеевна, дьэти биһи этин аһардыбыт бу биэс көрүҥ олбох баар эбит буоллаҕына, бу түүлээх олбох диэн эмиэ түүттэн оҥоһуллубут, тирииттэн оҥоһуллубут олбох диэн эмиэ биир ураты көрүҥ буолар. Маныттан арааһа хотугу норуоттар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиксэрэннэр илдьэ кэлбит олбохторо буолуохтаах дии. Туох кистэлэҥнээҕий бу олбоҕу холобура оҥорон тигэн таһаарарга? Кистэлэҥ диэн булуду бу буоллаҕына ордуктартан биһи оҥоробут били этэрбэс тигэбит этэрбэс тигэн бараммыт үрдүтэ тыс үрдүтэ хаалаллар уонна кыракый били ойууттан хаалбыттартан бу манна бүтүннүүтэ бу улахан тириини адьаппаппыт биһи буолана манна барыта ордуктартан кыра лоскутуоктартан хаалан хаалбыттар дии тигэн таҕаарабыт ол курдук бу холобура бу мин ойуулаан бу таҕаардым бу ми барыта кыра-кыра кыраһаннартан оҥоһуллан тахсар бу маннык уонна бу ойуута холобура бу маннык болар араас ойууну биһи маннык Таба тириитэ. Дьэ бу мин таба тыһыттан тыһыттан аха. Мин көрдөхпүнэ наһаа кытаанах тирии дии. Маны хайдах этэргэ диэриттэн иннинэн киһи анньар биирдэ да анньара ыарахан курдук уустук курдук. Ону буллана биһи бу мантыбытын дигинэн чебатык имитэн сымнатан баран да сымнатабыт. Ол иһин буоллан бу маннык кыракый бу маннык инструменнаахпын. Дьэрэ, ити тугуй? Бу инструмент диэн дигинэн була биһиэхэ маннык улахан инструмент бар. Аны бу билигин мин кыччатаммын, бэйэм илдьэ сылдьарбар бу суумкабар укта сылдьан илдьэ сылдьарбар бу маннык инструмент Мини хайдах гынаҕыный? үрүөх диэн кыһыах оҥорторбутум. Уонна дьэ бу маны Аалаҕын диэ. Олороммун бу хас биирдии туга баар дии бу маннык туохтар ону бартын ылан кэбиһэбин. Бу маннык Очо сымныыр чарааһыыр Бу чарааһыыр, сымныыр. Ол иһин буолан бу маны эһиэхэ көллөрөөрүбүн халаҥа аҕалбытым. Маны манна тяҥныбыт уонна дьэ маннык гынаммыт биһиги кинини кэҥэтэн, уһатан, уһатар буоллахпытына маннык тарбыыбыт. Кэҥэтэр буоллахпытына Кэҥэтэр буоллахпытына биһи туоратынан, устатынан, туоратынан маннык гынабыт. Оччоҕуна бу Бу маннык маҥан өҥнөнөн тахсар бу сып-сымнаах. Бу мантыта били тохтооботох өттүм халыҥ. Бу уже бэлэмнээбит өттүм уже сымнаан хаалар. Бу маннык сымнаан, бу холобура бу тигэн эрэбин ойууну. Дьэ. Ото маннык ойуу тахсарыгар балачча түүнү мунньуохпун наада курдук дии? Аха, ол иһин буоллаҕына түүнү биһи мунньарбыттан маннык уһун субурхайдар хаалан хаалаллар тыс ордуктара. Бу холобура Бу тыс таба тирии тыһын бу кэлин өттүтэ. Бу бэйэтэ маннык ойуулаах буолар кэлин өттүтүгэр. Именно кэлин. Оччону бу мантын булана уже бэйэтэ биһи манан тугу да киллэрбэппит. Бэйэтинэн маны бэйэтинэн баран хаалыан сөп Оттон бу оҥорор ойуугут, оһуоргут туох эрэ суолталаах ис хоһоонноох оҥоротту? Бу ис хоһоонноох. Бу холобура мин бу оҥорон эрэрим бу туох диэн кыыс үҥкүүлээн эрэрэ диэн. Бу маннык. Наһаа кыраһыабай улин кэрэ көстүүлээбит дии. Кыыс үҥкүүлээн эрэрэ диэн уонна булана бу араас туохтартан ылаттан оҥоробут били лоскутуоктартан ол иһин түүбүт араас-араас буолар но биһи ону кыһаммаппыт араас буоллун ол да буоллар биһи манна мантан бу холобура уопсай тоққа киирдэҕинэ бассар буолан хаалар буоллаҕына чут кыччыгый буоллаҕына мин маны эбэтэр олбохпун саҥардыахпын баҕардахпына өссө маннык ыламмын эбэн биэрэбин дьэ бу маннык буолан тахсан иһэр ол иһин буоллаҕына бу мантытын дьэ бу маны хас биирдиини барытын быһаан холбоон бэлэмнээн ууран кэбиһэбит ууран бараммыт бу дьэ маннык олороораммыт Биир олбоҕу төһө өр тигэ? Холобура, хаманнык олбоҕу төһө өр тигиллэри оҥоһуллар? Оттон уже кырыллаан бэлэмнэммит буоллаҕына биһи наһай ол тикпэппит. Биир күн уже барытын тигэн бэлэм буоллаҕына бэлэмнээн уруохпутун сөп. Онтон иккис күнүгэр те уже имиллибитин, илитэн, тардан бүтүннүүтүн оҥорон бараҥҥын бу маннык тигэн кэбиһэбит. Дьэ. Онон ото бу биһиги таҥас эрэ кырадаһыннарынан муҥурдаммакка, өссө бу талааннаах тарбахтаах, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэлбит билиилээх маастардардаах буоламмыт, бүгүн биһиэхэ сомонук түүлээх олбох диэн эмиэ баарын наһаа үчүгэй. Сылааһынан угуттуур олбох диэн дьэ, кырдьык мынааттыаха сөп эбит. Хомус дьүрүскэн тыаһа биһигини арчылыыр, араҥаччылыыр, ыраастыыр диэн өбүгэлэрбит биһиэхэ алгыс быһыытынан хаалларбыт бу төрүт дорхоон музыкальнай инструменнара күн бүгүн буолаары буолан оттон үрүҥ тунах ыһыахтарга, Туймаадабыт ыһыаҕар хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэхтик уонна эриэккэстик тыаһыыр иһиллэр ураты түһүлгэтэ буолар. Онон бу түгэни мүччү туппаккабыт биһиги бүгүн Роман Ильичтыын, Мындыр Уустуун дьэ бу бэйэтэ оҥорон таһааран уһаарар уус эрэ буолбакка, өссө кэлэр кэнчээри ыччаты уһуйааччы, үөрэтээччи киһини кытары бүгүн атах тэпсэн олорон сэһэргэһиэхпит. Роман Ильич, дьэ эрэ, бу буолаары турар Туймаада ыһыахпыт ото биллэн туран онлайн форматка буолар, ыытыллар. Манна чулуу хомус диэн күрэхтэһии буолар эбит. Бу күрэхтэһии туһунан кэпсиэхэйиҥ дьоммутугар эргэрбитигэр. Это биһиэхэ бу Туймаада ыһыаҕар ото биһи постоянно маннык кыттабыт. Уустар буоламмыт, уустар бу бэйэбит түһүлгэбитигэр олоробут. Уонна бу ытык кырдьаҕаспытынан памятник туруорбуппут. Итон туох сквер туруоттарбыппыт. Уонна бу хомусканаан биһи манна күрэх ыытааччыбыт. Хомуспут буоллаҕына икки күннээх күрэх буолар. Холобура, уустар кэлэллэригэр мин биирдии күрэхтэһээччигэ хомус тылын бэлэмниибин. Уонна иккилии тылы бэлэмниибит уонна жюри быһыытынан бэйэм эмиэ жюрилаһабын уонна ити аан дойдутааҕы хомус музейыттан эмиэ хайаан даҕаны комиссия баар буолар. Онно уустар кэлэннэр иккилии тыллан бараннар икки күн устата кинилэр ол тылларынан дьэ чочуйаннар оҥороннор күрэхтэһиигэ кытталлар. Ол кытталларыгар буола хомустара туох биирэ буоллаҕына тэтимнээхтик түргэнник оонньуурга диэн тыаһа буолуохтаах. Биирэ буоллаҕына сыыйа былыргылыы тардыганаан уһун тыыннаах хомуһу оҥоруохтаахтар. Онон икки арааһынай хомуһу оҥоруохтаахтар. Ону оннук оҥороллор уонна кинилэр бэйэлэрэ тахханнар бэйэлэрин билиһиннэрэллэр, сахалыы таҥастаах буолаллар, үчүгэй баайдык оннук гынаннар диэн. Оттон сылтан сыл аайы туохтар хомус оҥорооччу элбээтэр элбээн иһэр. Үчүгэй баайдык кэлэн кытталлар. Онуттан быйылгы бу онлайн буолан кэлэн оннук ыытар кыахпыт суох. Онтон син биир кэлэр ыһыахтарга син биир оннук оҥоруохпут диэн Оннук ээ. Уонна оттон хас биирдии хаха билигин дьиэтигэр хомустаах, онон дьэ бу түгэни мүччү туппакка, ыһыах кэмигэр ото хомуһуламмыт тыас да таһаардахпытына, оттон дьиэбит иһигэр өбүгэ дорхооно иһиллэр буоллаҕа дии. Дьэ ити этэн аһардыҥ, биһиги ааспыт кэминээҕи үгэс буолбут ол эбэтэр сыыйа тардыыны өрө тутабыт, ону таһынан бу аныгылыы түргэн тэтимнээх дорхооннор эмиэ таһаарар буолуохтаах диэтибит дии. Дьэ бу хас биирдии күрэх ханныга эбит сөп, иистэнньэҥ күрэҕэ буоллун, туос оҥоһук күрэҕэ буоллун, эһиэхэ эмиэ оттон бу мантан туора турбаккаҕыт, уруккуну, билиҥҥини кытары бииргэ дьүөрэлээн тутар эбиккит дии. Онтон эн бу бэйэн уус быһыытынан, уһуйааччы быһыытынан эттэххинэ, хайдах хомус ордугуй? Хомус кистэлэҥэ диэн тугуй? Онон туох диэн арааһынайдаан этиэххэ сөп. Холобура, мин хомус оҥорор буоллахпына туохха маҕаһыыҥҥа наһааттан оҥоро сатаабаппын. Мин буоллаҕына тугунан индивидуально бэйэлэрэ кэлбит дьоннорго, оҕолорго туохтуубун. Ол тоҕо оннугуй? Туох уратылааҕый? Оннугу диэтэххинэ кини холобура биэс сылтан итэҕэһэ уохтаппыт киһи буоллаҕына уже хомуска сыһыаннаах буолар уонна бэйэтэ миниилээх киһи буолар. Кини миниилээх мин маннык хомуһу сөбүлүүбүн, мин маннык сыыйа тардарбын сөбүлүүбүн эбэтэр түргэнник тардарбын сөбүлүүбүн диэн онон уратылаах буолар. Кини эппитинэн очо оҥорон таһаар Кини эппитинэн оҥорон таһаар. Дьэн тириһинэ эбит, аха. Онно буоллаҕына холобура тугун тииһин кытта көрөҕүн, киһин тииһин. Ону ити билиҥҥи оонньооччуларга ити ытырар иһин хомус диэн баар. Ону тиистэрин слепогын ылан, кинилэргэ хөп буолар гына ити алдьархай бээ иһигэр киирдэхинэ эмиэ туохтардаах мындырдара элбэхтэр итиннэ. Оннук эбит дии. Уонна билигин ити тугун бу хомус тардыытыгар алдьархай күүскэ сайдыы барда. Билигин детсад оҕотуттан ыла барытыгар группа оҕото баар, руководитель бөҕөтө баар. Онон тардааччылар олох хомуһу өрө таһаарана билигин саха сиригэр этэргэ эрэтэрин курдук ыал аайы хомус баар буолла. Оннук аха. Билиҥҥи хомусчуттартан кими бэйэн чорботон тутаҕыный, сөбүлээн истэҕиний? Ото билиҥҥи хомусчуттарга элбэхтэрэ бэрт киһи. Бу чулуу диэн билигин этэрэ да уустугурда баалаах. Тоҕо диэтэххэ саҥаттан саҥа этэргэ сулустар таҕастар таххан иһэллэр, ити айархааннар да үөрэтэр туохтара даҕаны элбэҕэ бэрт биирдиилээн да үөрэтээччилэр бааллар. Хомус музейа эмиэ постоянно кружок ыытан анаан дьоннору Аны билигин аннаайынан иһин онон манан барытынан үөрэнэллэр. Соҕурууттан омук сириттэн сакаастыыллар. Биһи онтон үөрэммиппит, биһиэхэ хомус наада диэн диэн. Оттон эн көрдөххүнэ бу педагог быһыытынан, уус киһи быһыытынан, саха төрүт үгэстэрин илдьэ сылдьар киһи быһыытынан көрдөххүнэ, иһиттэххинэ бу Туймаадабыт ыһыаҕа хомус үгэһэ, туһусанан бу хомус тыаһа популяризацияланар диэн аныгылыы тыл баар нууччалыы, ол эбэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ барытыгар тиийэригэр туох оруоллааҕый? Ото хомус тыаһынан буола билигин оттон эмчиттэр кытта эмтииллэр. Оннооҕор үүнээйигэ кытта дьээдиллэр дии. Хомуһунан оонньоотоххуна, холобура сибэккигин көрөн тураҥҥын сибэккини кытта кэстэ-кэстэ оонньоотоххуна бытан үчүгэйдик тыллар, үүнээйи үчүгэйдик үүнэр дииллэр. Ол аата иһин биир кини айылҕаттан туох эрэ бэйэтэ ситимнээх оннук дорҕоону таһаарар бу диэммин бэйэм саныыбын. Уоннаттан киһи киһи тардара син биир тус-туһунан, уонна айаҕын акустиката эмиэ арааһынай буолар. Бары биирдик Мүтүкчү бары, бары Альбина курдук кыайан тардарбыт биллибэт, бары оҕотойо курдук кыайан тардыбаппыт. Эптэ, онон иһин биир айылҕа биэрбит киһитэ биэрэр. Эптэ, онон онтугатын таба туһанар киһи иһин биир чаҕылхай буолар буолар. Туймаадабыт туонатын үрүҥ тунах ыһыаҕын биир саамай кэрэхсэнэр күүтүүлээх кэтэһиилээх түһүлгэтэ биллэн туран уустар түһүлгэлэрэ буолар. Тоҕо диэтэр биһиги манна бу күн бүгүн тутта сылдьар тэриллэрбит хомус, саха быһаҕа, маны таһынан батыйа хайдах уһаарыллан, хайдах тимиртэн кинилэр дууһаланан, этэр этиилэнэн ураты тэриллэр буолан тахсалларын дьэ биһиги илэ харахпытынан манна эрэ кэлэн көрөбүт диэтэхпитин арааһа сыыспатым буолуо. Онон дьэ бу түгэни мүччү туппаккабыт, биһиги бүгүн эмиэ уустар түһүлгэлэригэр кэлэн турабыт уонна бу Айгын Уус диэн ааттаммыт бэйэтэ урбаанньыт, аны туран күн бүгүн оттон тимири уһаара сылдьар уус уонна өссө уустары түмэр түмсүү халайааччыта эйиэхэ кэлэн турабыт уонна оттон бастакы ыйытыыбыт бурдук диэн буолуо этэ. Бу бастыҥ батыйа диэн күрэх баар. Бу күрэххэ сылын ахсын отто дьон-сэргэ бөҕө кыттыыны ылар. Бу күрэхпит туһунан аҕыйах тылы кэпсиэх хаан баста. Ата дьэ бастыҥ батыйа диэн күрэҕи 2016 сылтан ыытабыт. Олоҥхо ыһыаҕар Верхоянскай улууһугар буолбут ыһыахха бастаан ыыппыппыт. Онно сүрдээх улахан сэҥээриини ылбыта. Онтон ити үгэс курдук ылаайы ыһыахтан ыһыахха маннык бара турар үгэс курдук күрэх Оттон бу буолар. Батыйа диэн туох оҕус тиби холобура быһаҕынан биһиги күн бүгүн туттабыт, хомуһу күн бүгүн билэбит туттабыт диэн онтон батыйа диэн хайдара билэ ааспыт үйэҕэ туттулла сылдьыбыт тэрил курдук санаа баар сорох дьоҥҥо сөп. Маны биһи үйэтитэрбит тоҕо нааданый билигин аныгы кэм сахата? Аныгы кэмҥэ холобура Батыйа сүрдээх дьиэҕэ-уокка туттуллар сүрдээх дэгиттэр да диэххэ инструмент буолар, туттар. Сүгэ курдук буолар, айньыы курдук буолар, аны улахан быһах да курдук буолар, онно маннык тяпка диэн били нууччалар ааттыыр туохтара баар дии. Инструменнар. Этэттиир туохтара. Оннук курдук эмиэ буолар. Кини дэгиттэр соҕус инструмент, онон былыр былыргыттан оннук даже сэрии эһэп буолар буолаа дии. Оннук ээ. Сэрии эһэбин курдук буолар. Кыргыз сүүтүттэн хайдар хаалан хаалбыт диэн мин билиилээхпин. Сүрдээх ачы биир эмиэ тарбахха батынар туох инструмент буолар. Сүдү инструмент буолар. Дьэ маны чулууттан чулууну быһаарарга тугун көрөҕүтүй? Элбэх киһи батыйа оҥорон аҕалар дуу? Эбэтэр күрэхтэһиигэ илэн оҥороллор дуу? Элбэх киһи батыйа оҥорон аҕалар, кини өр оҥоһуллар, инньэ гынан били улахан инструмент буолаа дии. Түгэнник кэлэн оҥоһуллубат, ол иһин дьиэлэри оҥорон аҕалаллар уонна дьэ манна түһүлгэҕэ тургутан көрөбүт. Дьэ хайдах тургутабытый? Онтон бастаан күүстээх тургутууну булаана били тостор дуһуохту диэн били чоҥочоххоламмыт хаайтылыыбыт угуттан тутан баран. Онно кини тулуйуохтаах, ханан да ойдуо уһуохтаах, хайыах көтүө уһуохтаах дьэ күрдээх били хатара иин сүрдүк асып буллаҕына хатарыыны сүрдүк асып буллаҕына сүрдүк барыахтаах тургутуутун. Онтон дьэ сыанаҕа тахсаннар дьэ аны мас кэрдэллэр. Кини сүгэ курдук буолаа дии. Инньэ гынан харааза мас кэрдэн көрөбүт. Улахан мас онно дьэ ону төһө түргэнник кэрдэн бүтэрэрин дьэ ону бириэмэҕэ хайыыбыт. Ол кэннэ буолаана аны хин биир били кэрдэр инструмент быһыытынан буолан кытаанахха эмиэ быралаан көрөбүт. Инньэ гынан били тимири тимири ньалбаан тимири охсон көрөбүт. Онно эмиэ кини биитэ иһин тулуйуохтаах сүгэ курдук. Онон ол тургутууну эмиэ күүскэ ааһар. Оннуттан быһар отор курдук баадьах иин быһан көрөбүт, төһө түргэнник түргэнник быһарын иин инньэ гынан сүрдээх арбах тургутууну ааһар. Сөп. Ото чулуу быһах диэн күрэххэ то биллэн туран быһах хайаан даҕаны сытыытын көрөөччүлэр дии. Сытыытын көрөллөр, өссө тугун көрөллөр? Төһө кытаанаҕын игин? Ато кытаанаҕа туга дэгиттэрэ көстөр буолаа дии. Кини булаана маска да барыахтаах, эккэ да барыахтаах. Бу биир быһах. Биир быһах. Онно Туосан дьиэҕэ-уокка барыта туттуллар буолаа дии. Инньэ гынан туох баар көрүҥҥэ барытыгар эриһини да быһан көрөбүт, мас да кыһабыт. Быһаҕы даҕаны, батыйаны даҕаны тас көрүҥүн сыаналыыгыт да? Тас көрүҥүн эмиэ көрөбүт аһа. Хайдах буолуохтааҕый? Тугун былыргы арыы коноҥҥо арыы чугас соҕус. Та конон диэми били былыргы оҥоһуктарга биһи маарынатар буолахпыт дии. Онно кини маарыныы соҕус буолуохтаах. Батыйа уһуна, били угун уһуна иһинэн барыта онно көрүллэр. Онно туох курдук балаһыанньа быһыытынан оннук бэриллэр эрдэ конкурска кыттар уустарга маннык маннык буолуохтаах диэн маннык маннык буолуохтаах. Сөп. Оччоҕуна то ол аата аныгы кэм ууһа билигин элбэх историяны билиэхтээх бу да бу историческай холобура чахчыларга олоҕуран оҥоруохтаах буоллаҕа дии. Историяны үөрэтиэхтээх, онтон өбүгэлэрбит туохтарын ситимнии дьон буолуохпут. Оннук ээ. Онон онтон наһаа туораабакка арыы чугас соҕус сылдьан барыахтаахпыт иннибит диэки. Ол иһин ону тутуһуохтаахтар. Дьэ, онон мээнэҕэ тиллибэтэх буолуохтаах бу уустар диэн уус дьоммут, талааннаах дьоммут биһиги киэн туттуубут, тумус туттуубут эрэ буолбакка, өссө өбүгэ үйэлээх үгэһин илдьэ сылдьар уонна биһиэхэ кэлэр кэнчээри ыччакка ону тиэрдэр, иҥэрэр үтүө аналлаах дьон буолаллар. Төһө үлэлээҕин, төһө сыралааҕын көлөһүн тахсыбакка эрэ иһин бүөхсүбаккын. Онон чэпчэки үлэ буолбатах диэн этиэххэ наада. Хамныыр, чэ баалалар пластилин курдук буолар. Үчүгэйдик халыйдаҕына. Аны уус бэйэтэ дьэ көрөн уотун табан охсор. Хас биирдии уус бэйэтэ туспа охсор ньымалаах буолар. Барыта оннук Орун оннугар баран иһиэхтээх. Аҕа суох көмөйөр. Онон итии тимир уһуо сэнэн уоту кытта алтыһар киһи буолар. Онон. Уотун балаана син биир күн күн итэҕэллээх дьон буолбут быһыытынан күн сорҕото диэн буолар. Уот. Ол иһин былыргы сахалар уоту үрдээҕин үрдүктүк туталлара. Биһи ону утумнааччы, салҕааччы дьон буолабыт буоллаай. Саха быһаҕа омук быһахта уратыта диэн маннык саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри бары илии үлэтэ буолла. Илии үлэтэ, онон кини киһиэхэ сыстаҕас буолар. Бу күөт диэн бу былыр-былыргыттан маннык тириинэн оҥоһуллар. Маннык күөт онтон арааһынай буолар, сороҕо оттон уһаарарга маннааҕар улахан оҕус гына оҥороллор күөтүн. Оннуттан арыы кыралар эбэтэр икки өттүгэр маннык туохтаах хадыры таары баттанар игин баар буолар. Эбэтэр маннык саба тутар игин диэн дьэ уустар бэйэлэрэ араастаан оҥороллор маннык күөтү. Кини ол баллараанан олорор, уонна бу буолар биир камералаах диэн. Төтө биһи туга сахалыыта туох диэн этэллэр то биир бу оборот да сразу буйурар оһолоронно. Манна баттаан алларааччы сабыллан хаалар, ол иһин салгынан онно эрэ. Чоҕу наһаа буотулаабакка, мээнэ үрдэрбэккэ кини уус хайда баарынан онон үрдэриэхтээх. Дьэ, ити курдук биһиги бүгүн уус холумтаныгар, биһиги харахпыт далыгар хайдах быһах биитэ уһаарылларын көрдүбүт. Дьэ, үлэбит түмүгэ хайдах буолбутун билигин биһиэхэ Айгын көрдөрүөҕэ. Быһахпыт биитэ бэлэм да? Биибит охсуллан бүттэ. Мантан сааҕыы дьэ чочуйуу, хатарыы, төннөрүү үлэтэ саҕаланар. Көмүскэл, харысхал курдук эмиэ күүскэ үлэлиир тэрилбит буолар. Дьэ, онон ити курдук биһиги бүгүн ураты бу онлайн ситиминэн туһанан, куйаар ситиминэн туһанан быйылгы ыһыаҕы көрөн эрэ буолбакка, өссө олус элбэҕи саҥаны, сырдыгы, кэскиллээҕи билэн олорорбутуттан наһаа дьоллоохпут. Биһиги саха дьоно, саха норуота иистэнньэҥнэрдээх, уустардаах, талааннаах тарбахтардаах дьонноох буолан инникилээхпит уонна кэскиллээхпит. Онон төһө кыалларынан бу билиини, бу сүдү баайы кэлэр кэнчээри ыччакка аны кэлэр кэскилгэ тиэрдэ туруохайын. Күммүт түмүктэннэр, күнэ үүннэ бу бүгүн, күннээх сааскы этэҥи эргилиннэ этэҥҥэ. Эппит симмит биир сааһы эбиннэҕэ дуу хайдах, элбээн иһэр дьыллары кэккэлээбит дуу антах. Кэккэлээбит дуу. Күммүт үөһэ күөгэйэр, күөрэхтэрэ күөрэйдэр, Күннээх күөҕэ халлааҥҥа күлүм чаҕыл мичийдин. Күммүт үөһэ күөгэйэр, күөрэхтэрэ күөрэйдэр, Күннээх күөҕэ халлааҥҥа күлүм чаҕыл мичийдин. Туохтаах буолуой бу олох устан баран эрдэҕэ, Ааҕайбатах курдуктук ааһан бара турдаҕа. Кэннэх кэрдэ кэлимнир кэлэн баран истэҕэ, Хайа диэки айанныы ханна эрэ тиэрдиэҕий.